Ҫурӑлса айларасран шывпа сапсах тӑрар-и, пӗрне-пӗри манасран ҫыру ярсах тӑрар-и. Сывлӑх сунатпӑр хаклӑ туссем, ытарайми тӑвансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Сирӗн чун тӗпӗнчен тухнӑ сӑмахсемпе паллаштармалли самант ҫитрӗ. Апла пӗрремӗш салам патне куҫар. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Паян эпир те чун-чӗререн хӗпӗртесе хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, Элӗк районӗнчи Элекекин ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мӑн Выла ялӗнче пурӑнакан Зоя Петровна Шумиловӑна ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчи ҫуралнӑ кун ячӗпе 70 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Вӑхӑт урапи пӗр самант чарӑнмасӑр малтан мала ыткӑнать. Пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Зоя Петровна нумай ҫул Илья Ульянов ячӗллӗ хуҫалӑхра тӗрлӗ ӗҫре, фермӑра тӑрӑшрӗ. Мӑшӑрӗпе Валерий Романовичпа ултӑ ача ҫуратса, вӗрентсе ура ҫине тӑратрӗҫ, тӗрӗс воспитани пачӗҫ. Ачисем пурте пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пултарчӗҫ. Апла пулсан та паянхи кун та вӗсем ачисемпе мӑнукӗсене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, яланах ӑш пилӗн кӗтсе илсе ӑсатаҫҫӗ. Романовсем питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем, пысӑк та йышлӑ ҫемйинче, килӗнче яланах чуна канлӗ. Хаклӑ аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, асанне, кукамай. Ҫак кунсенче сан пысӑк уяв, юбилей. Малта ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе тӗллевсем. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсе кун-ҫул сукмакӗпе мала ҫирӗппӗн те хастаррӑн утӑмлама эпир сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват, таса та чӑн-чӑн юрату сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Сана сума суса, тав туса юбилей ячӗпе пурте чунтан саламлатпӑр. Пурнӑҫ лавне мала та пӗр ывӑнми туртмашкӑн ҫумра яланах шанчӑклӑ та ҫывӑх тӑвансем, чун юратнӑ ҫынсем пулччӑр. Пирӗн ачусемпе мӑнукусен сана савӑнтарса, хавхалантарсах тӑмалла пултӑр. Килте вара килӗшӳпе татулӑх хуҫаланччӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ӑшӑ сӑмахпа чи ыррине сунса саламлакансем мӑшӑрӗ Валерий Романович, Лена, Галя, Люда, Альбина, Алексей, Саша ачисем, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, 17 мӑнукӗ, хӑти-тӑхлачисем, мӗнпур йышлӑ тӑванӗ. Хавас ушкӑн пикисем шанракан пилеш кайӑксем юра савӑнса парнелеме васкатпӑр. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ. Чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аппана, аннене, хунямана, кукамая, Патӑрьел районӗнчи Вӑрманхӗрри Шӑхалӗнче пурӑнакан Зинаида Антоновна Семеновӑна сумлӑ юбилей ячӗпе пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Малашне те пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми вӑй-хал, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа, кӗреке юратнӑ тӑванусемпе тулли пултӑр. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана, анне, виҫӗ хӗрне ҫуратса пӑхса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, хӑвӑн пек вашават та маттур, ӗҫчен пулма вӗрентнӗшӗн. 1967 ҫулта пирӗн анне кӳршӗ каччипе Иван Ивановичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Анчах та аттен пурнӑҫӗ кӗске пулчӗ. 1972 ҫулта атте йывӑр чире пула пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Эпир, виҫӗ хӗрӗ, атте ӑшшине курса ӳсеймерӗмӗр. Аннене пире ура ҫине тӑратма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ҫапах та вӑл нихӑҫан та алӑ усса ларман, колхозра ӗҫленӗ. Каярах ялти выльӑх-чӗрлӗх фермине ӗҫлеме кӗнӗ. Фермӑра 25 ҫул ӗҫлесе ял хушшинче хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ял уявӗсенче аннене лайӑх ӗҫлесе пынӑшӑн чаплӑ парнесемпе чыс тунӑ. 1985 ҫулта ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят тивӗҫтернӗ. Халӗ пирӗн анне виҫӗ хӗрӗпе кӗрешӗсемпе, мӑнукӗсемпе савӑнать. Пире чунне парса ӳстернӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр, хисеплетпӗр, ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Тавах сана, ыр ҫыннӑм, эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Татах та нумай ҫул пурӑнсам, пире пит лайӑх, эс ҫумра пулсан. Ырӑ сунса Едифановсем ҫемьесем, виҫӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлачисем тата Украинӑра, Красноярскра, Шупашкарта пурӑнакан тӑванӗсем. Шур юр кайсан ҫула пулсан, шур чечеке юрата, шур чечеке юратнӑ пек, тӑвансем сире юрата. Шур чечеке юратнӑ пек, тӑвансем сире юрата. Динаевпа шыв юхать, выртса ӗҫме юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче те хурланмашкӑн юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче те хурланмашкӑн юрамасть. Ай-хай, нумай йывӑҫҫи, улми ҫӳхе татасси, улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ҫурхи кунта пит илемлӗ, тӑхӑнми шурӑ пулсан, шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, тӑвансем инҫетре пулсан. Шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, тӑвансем инҫетре пулсан. Хӑҫан ҫимӗк ҫитӗ-ши те, хӑҫан курӑк шӑтӗ-ши? Тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳхе татасси, улми хӑйӑх тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑйӑх тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳхе татасси, улми хӑйӑх тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑйӑх тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳхе татасси, улми хӑйӑх тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑйӑх тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Эпир синкер экран умне Елизавета Гурьевна Портновӑна йыхравлатпӑр. Лиза, ҫапла чӗнеҫ ӑна Татмӑшра. Липа инке текенсем те чылай. Ҫамрӑкпа ҫамрӑк, ватӑпа ватӑ пулма пултарнӑран хисепӗ пысӑкрах. Комсомольски районӗнчи Янкасси хӗрӗ саккӑрмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Тӗрлемесри бухгалтерсем хатӗрлекен шкултан вӗренсе тухнӑ. Ун хыҫҫӑн ялти лавккара вӑй хунӑ. Шӑпах ҫакӑнта куҫ хывнӑ та Татмӑш каччи ултӑ ҫухрӑма ним вырӑнне хумасӑр Янкассине сукмак такӑрлатнӑ. Лиза кӳршӗ ял кинӗ пулса тӑнӑ. Мӑшӑрӗн ҫемйи кӳршӗ-арши те килӗштернӗ ӑна. Малтанах вӑл лавккара ӗҫленӗ, каярах ял хуҫалӑхӗнче бригадирта тӑрӑшнӑ. Куҫӑмсӑр майпа ял хуҫалӑх техникумӗнчен агронома вӗренсе тухнӑ. 1984 ҫулта ялсенче йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комбинатӑн йышӑну пунктне уҫсан Елизавета Портновӑна приемщик пулма сӗннӗ. Ҫав яваплӑ ӗҫе вӑл пысӑк хавхаланупа кӳлӗннӗ. Тӑтӑшах малтисен ретӗнче пынӑ. Икӗ хут професси тӗлӗшпе чи лайӑххи ята ҫӗнсе илнӗ. Республикӑри Сенкер тӗпел кӑларӑма та хутшӑннӑ. Пасар самани пуҫлансан йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комбинатӑн чапӗ чакнӑ. Ӗҫсӗр юлнӑ пулин те Елизавета Гурьевна пуҫне усман, Юхма пасара ҫул тытнӑ. Ҫемье пуҫӗ Василий Максимович та чӑннипех те маттур ҫын. Вӑл 75 ҫул тултарать. Ялта ӑна палламан ҫын ҫук. Унӑн аллисем те ылтӑнран пулӗ. Вӑл ӑста электрик, платник, арманҫӑ, пӗлӳ илмен пулсан та маттур механик. Вӗреннӗ пулсан чаплӑ инженер пулнӑ пулӗччӗ теҫҫӗ ун пирки паллакансем. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ. Елизавета Гурьевнӑпа Василий Максимовичӑн ывӑлӗсем те пӗринчен тепри маттур. Николай ывӑлӗ мӑшӑрланнӑ, тӗп килтен уйрӑлса тухса тӗпленнӗ. Алексей Шупашкар хулинче пӗр фирмӑра тӑрӑшать. Кӗҫӗнни кил тӗпкӗчӗ, механизатор, юрлама юратать. Амӑшӗпе иккӗшӗ кӳршӗ ялти Самана ушкӑна юрлама ҫӳреҫҫӗ. Районта ирттерекен эстрада юррисен фестивалӗсене хутшӑнса пӗрре мар хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Килте хӑна пуҫтарӑнсан шӑпчӑк сассисемпе мӗнпур тӑванӗсене савӑнтараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Елизавета Гурьевна 70 ҫулхи, Василий Максимович 75 ҫулхи юбилейсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑннӑран ватлӑх кӳрентермест вӗсене. Чунтан савӑнмаса ырӑ сунакансем, ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Юрӑ саламӗ пултӑр парне. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, вӑй парать паян ҫын те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче тинкерет. нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп халь. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Шурӑ тутӑр ярапи ылтӑн арча тӗпӗнче, сирӗн ырӑ сӑмахӑр ӗмӗр чӗре хӗмӗнче. Ҫывӑх ҫынсене паллӑ уявпа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан пирӗн пата Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме пултарсамӑр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.